Ibá Arvision News. Aijja 25 tarík Julai 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormáttu neli de aiccé dé Rohingya Musolman ókkolor insáni baigyot hóraf óiye buli hoi Ostréliya Melbourne elakar mazé táke dé Turki ókkole kobul goríyene mani loiyé. Étolla buli Turkir 20 zon lóti hoiccá fuain ókkole Ostréliyar mazé foóñiccé goi dé Rohingya Musolman ókkolottú zorurot foredde hána fina, hóor suwor, almari ar thiañ foicár kéyal rakér. Dhá ibáye Rohingya femili ókkololla thiañ foicá tulíyene ítarare iftari dot diyé, di baade femili bekkúnore nizor femili dilla buli tháariyene bol diyé. Dhá ibáre banaiyé dé Adem Tamile Rohingya Musolman ziín forbaic óiye ítarare hijrot goijjé buli hoi nam diyé. Ar Rohingya Musolman ókkolore modot gorédde dhá ibáye nizor gá nize Ansar modot goráiya buli mainné. Ar Bormar fozzator zoriya decótti neli giyói dé Rohingya Musolman ezzon, zibár nam Nur Alom buli hoó, íba Bormar mazé aijjó halot hótarar mazé asé, zibáye rajdánor mazé kolecót uríbolla zadde ére dóriyene 7 bosór ziyól diyé dé iín ítarare buzáiye. Ar Nur Alom zibáye manúic mari féladde, furadde féladde, ar ottisari goijjé dé iín nize deikké íbaye Bormar mazé ze fozzattún óiye iín ainda hótom ói zaibou buli hoi acá gorér. Mendeler Buddhist Wiratu ijlas gorédde ére cúñço muñço bom uggúa dhámaka óiye dé yíanor mazé dui zon maincóre andacá gorí dóriyene takid gorér buli roibare fulic ezzone boyan goijjé. Ze dhámaka ówar mazé fañs zon manúic zohóm óiye, ítarar janor honó hótara nái. Musolman ókkolor kélaf 969 hórkot goráiya thór ókkole zoldi Musolman ókkolor uore hámla goijjé buli hoiyéne ilzam lagai diyé. Dhámaka ibá mamuli Musolmane goijjé buli hoi Wiratuye íbar Facebookor mazé leikké. Lekin Bormar fulicor lockor ókkole bom fuitté dé ínor fisé Musolman ókkolor hát asé buli hoi honókkan icára nogoré. Ze dui zonore andacá goríyene dóijje ítarare CC kemerattí ítarar rekod ókkol loiyéne dóijje dé, zodi ítarattí hosúri nofaillé wafes eri dibou buliyó fulicor lockoror torfótti hoiyé. Age zai óibo dé Tiragu Buddhist Thóror ijlasor mazé furafuri hefazot gorí zaibou buli fulicor torfótti hoiyé. President U Thein Seinor hókum loi tuli félaiyé dé nasaka ókkole insaniyotor kélaf hosúri goijjé dé ínore takid goríbolla UN e Bormar hókumotottí dorhás goijjé. Bormar babote insaniyotor hás nomainda Mister Thomas Oje Quintanaye statement nelaiyéne demand goijjé dé nasaka ókkole Arkanor mazé Rohingya Musolman ókkolor uore insaniyotor kélaf zulum goijjé dé endilla sabut ókkol furafuri asé, ziínor uore honó andacá nái buliyó hoiyé. Arkanottí nasakare e bosór Julair 12 tarikor mazé tuli félaiyé dé. Ostréliya zadde forbaci ókkolore Papua New Guinea mazé defaráibolla Ostréliyaye faisala goijjé dé yíanor uore guccó uiththé buli insani hókor dhaye boyan goijjé. Ostréliyattí neledde búth ókkolore tíya goráibolla búthor age Ostréliyar Prime Minister Kevin Rudd edde Papua New Guinea Prime Minister Peter O'Neill e refugee policy r babote ze razi rabbottu sain goijjé íba duniyailla buli gorom hóbor boni giyói. Ar ze forbaci ókkolottí hámaha Arkan decór mazé zaiyéne sáhara luwa foribálla mojbur óiye, é manúic ónolla sáhara dibálla buli hoiyéne Ostréliyar Refugee Council or torfótti hoiyé. Ostréliyar dhákor bicí gorib dece refugee r mamalare zimma loi nofaribóu buli Council Chief Executive Paul Power e hoiyé. Ar forbaci ókkolore Papua New Guinea mazé zimma loi defaráibo dé yían munasib noóibo dé yíano zahér goijjé. Ar Ostréliyaye dec bidecór bol loi zimmare borat gorédde yían gom kualai fañsát fori zargói buliyó Mister Power e statement ot leikké. Ar intezam íba duniyair misálor baáre buliyó hoiyé. Elakar acá zabare ek misál di nofaribóu, kiyólla buli hoilé tuañgor dec ekkán gorib dhákor decór mukabelar mazé dec bidecór forbaci ókkolor zimma don munasib noóibo buliyó Mister Power e hoiyé. Híin óiye dé Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.